Kardom, ilitum pini chethan amang, itum Karbi Anglong pen angtang kachongdat dam inut banghini abangphu atum kesung kepho alam itum pini chethan damlo na. Lalo non malom news alongsi itum thekpon longlo. Ahem asor kachiru rinti jinso thumeme. Inut abangphu abangke Bihar hala, Lucknow puni pini ho, hala dak Lucknow ke UP si puri po bon. Hala dak si chingthang lok pulo. Inut abangphu abangke Orissa alongsi alangli chingthang lok pu itum arjupon longlo. Ahem asor kachiru kacharnap. Hala news kelangdun an sitame emekri jangdun prup khangjang. Ilitum Karbi Anglong along kethe keding aphan vote kipi kopisi ale dolang. Ilitum alongri along jongsi itum chongdat athai ave kesung kepho pute kopisi ilitum election kapahai pisi ale dolang. Amethang arong arat mate amethang arat atum aphan jongsi alangli sai keklem avarsai non anta pipon thekthe pulote. Ahok, chenam itum Karbi Anglong alongri along inut bak si akahai lo sai nangchongdatde pupe itum thekpon longlo. Kedamtang apor ho pusitame komane atum abangke ladak masi me-an piderlo. Komane atum abangke dak masi achom dam la poisa tangka do atum abangke bang chepon longpo, ave atum abang dak masi me-an pidet. Rap, la dead body pon sitame la akethe itum Karbi Anglong CM pusitame rap rapdunlo he. Sitame rapre pu aphan nelitum pupe rap ke rapdunlo alangli. Tame labangso la-an akesung kepho alanglitum abatai batai lo kachetongdun nang. Lahai munthi parsik pen Karbi Anglong along ta isi kachingthur avarsai pipon asonte, keduk kelak atum aphan sai kachongdat athai pipon asonte mesenji pu. Komane atum ke hem isi vangpet, osomar chibu jakrok dak kedo nang. Ningkan kangthim kangthim ahem adet chelele lapu sitame itum thekpon. Lapen isi ningduk ke lapulo, ilitum Karbi akhei atum ke ajat nahok si dodun pusitame kepho abang kaita arjulong, kesung kepho abangke ningduk meme. Kopi pusi kepho ma pulote alam kethekthe pen kechenglok ilitum apor em na ketok kelang ahin ta itum kachinine ajoine pen komane atum nangdunjuipo, ladak ko-an one kesung kephopho apu sitame thekpon longlo. Lasi Karbi Anglong along pusitame lahai alangli methang arat aphan mate Karbi Anglong arat keduk kelak atum aphan kam keklem avarsai abang thikpi puson te mepikji. Athe Karbi Anglong arat ke madu sitame chinilo. Kesung atok anu along hai kesung an ing-om ajoine alanglitum ahem arit che-o tekang nang. Komane atum ningkan kangthim kangthim, ningkan phortok hem chelele nang anta la poisa ajoine mate epok ajoine, an ing-om ajoine alanglitum dak akhei lo sai nangchongdat pen hem cheleledet ko-an an ningduk meme. Athe itum langdam sinang, ha komantu bihek ako pen ilitum theklongle pin ajakat jongsi kevanglo pulote asap soprek dak kedo. Komane atum ke kaphere katherik pen manghumang ram-et atum si ke-ong. Lasi Karbi Anglong akethe keding atum lahai alam abang ardi enpon mate ardi pipon pen alanglitum mesen sai kachongdat ahem abang thikpi asonte mesenji pusi neli ahin pen sitame ne choningriponlo. Athe ilitum kesung kepho ke itum Karbi atum si kesung kepho. Akai ke itum arjulong, haladak lason tangho, ha Bangalore along ke lapu tangho, haladak Hyderabad along ke lapulo tangho, jonane Kerala tangho, Chennai lason henten. Arjulongpiklo. Keme khobor ta dolo, kaheno khobor ta dolo itum arjulonglo. Sitame bisi koi ke kaheno abirta ilitum arjupon longpik. Lahai abirta alongsi karjulonglo pulote ining dukpik khangjang ilitum. Ilitum ke bang bang akhei ason ra reset prangdunse pu itum thekthe ilitum akhei ke, mane itum ke inglong aso paphidun hu atum pina. Lapen alam pusitame ilitum keningjedun prangset pu itum chetheklongvelang, kompik mati di. Lasi ilitum akahai lo sai nangkachongdat sitame ja asap so phere nangju kedo. Ako ilitum aphan ke bang nanglangponjip asonsi itum thekponlang. Lalo. Lasi amohet neli pupon mati di, ladak non jo thekponlonglo mati di. Orissa along chingthanglo, alangli ko-an one kesung kepho komat ahatot pen alangli areng keso pen tovar beng surnang tu ko-an one aduk kedo thekponlonglo. Lalo lasi ilitum ahem asor kosonlo kerap pon thekpo. Nat pen alanglitum det puti kachingthum dam punoi mate hala anu ka an ajahak atum abang ke haladak sodet un-edet along kachelang damji pusitame kosonlo alanglitum kachelang dam thekpo. Tangka poisa konat penlo. Lapen komatne atum abang ke alongle phelang, chainong chejor lap pensi kachingthum dam pusitame itum thekpon longlo. Kedamtang apor pusitame thekpon long pamelo ilitum. Lasi ilitum abang ke dak ke munchi dam meme alamlo, methang si chotherak meme, chijinso meme. Cha di. Ilitum isi ta ilitum emethang alongri along kachingthur pu mate keduk atum sai kachongdar adim pu thekpon longle. Kompik lang. Lasi ning duklo. Non alangliphan ke aphong aphong lo kapahaipon election pusitame, lasi lahai abang ardi enpon te me parpikji mesenji pusi ning thedamlo. Athe kesung kepho ke bang akhei kali, ilitum methang akhei si kesung kepho nangke-ong. Lasi alangliphan choningrilo. Alangli ajat asai pen pusitame keduk kelak atum aphan sai kachongdar adim mate aning om ajoine alanglitum kachongdar dam adim thik pison de mesenji. Non ason son kesung kepho ke methang si kepho. Lalo lasi la pini a-video abang ke la-an itum ingtonponlo nang mo. Arni kaprek atum chetongthu nang. Ilitum ke lapusi kaita chetong mate chingki chethanpon longbompo. Kadokave aphan pusitame dome thakme, kardom.